Ntumbero yo gushigikirana, ubuserukizi bw'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Ngozi bwarashikirije inzu bwubakiye umuryango usigwa n'umuhisi Deo wo ku mutumba Rimiro, komine Ruhororo, intara ya Ngozi. Hakaba hari kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 12 ukwezi kwa gatatu umwaka w'2022. Mu ijambo ryiwe, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Ngozi akaba yarashimiye ahanini abagumyabanga bose kuri uwo mutima w'urukundo no gushigikirana mu bihe bigoye, aho yagiriye ko ndetse anahamagarira n'abandi Barundi bose kurangwa n'uwo mutima wo gufashanya mu bihe nk'ivyo. Kurikira Jules Aristide Ndatirimana, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara ya Ngozi. Turahimbawe kuri iri genekerezo turi kuri uno mutumba wa Rimiro, muri uru rugo rusigwa na Deo. Deo nawe nyene yari umwe muri twebwe, ko ari imbonerakure, yasize umupfakazi ngaha n'abana batatu. Turahimbawe rero kuba tuhari, tukengurukira cyane abagumyabanga, abakenyarugamba n'imbonerakure bo kuri uno mutumba ku bucuti bwabaranze, ku bumwe bwabaranze, ukuntu babungabunze uno muryango kuva serugo yitavye Imana. Mu ntundire mwese bubahwa twagendanye, mu ntiza amashi, tubanze dukengurukira bene igihugu bo kuri uno mutumba. Nuko akarangamutima k'umugambwe CNDD-FDD kabitwigisha kandi kabidutegereza ko dutegereza gukundana, tukitanaho mu bihe ibyo ari byo byose. Turakengurukiye cyane abagumyabanga bo kuri uno mutumba, tunakengurukira cyane ubuserukizi bw'umugambwe ku rwego rwa komine, kuko nabo nyene batatakanya na gatoyi, bama bariko baributsa abagumyabanga imico n'imigenzo myiza vyoturanga. Uno munsi rero ni iteka cyane ku bagumyabanga kuri iki gikorwa c'iteka cakozwe, kuko uno mupfasoni ahantu yahora akika umusaya ntihari habereye gose, kandi afise n'utwana, mwabonye ko harimo n'ukiri muto, ntihari hateye igomwe, hari ahantu koko hatabereye kuba umuntu. Ari naco gituma mubona abagumyabanga bo ngaha bace biyungunganya, tugafashanya ku rwego rw'intara kugira ngo bamufashe kurondera aka kazi no munsi abagumyabanga bumushikirije. Turabakengurukira cyane, dusaba abagumyabanga bo ngaha Irimiro ndetse n'abo ku yindi mitumba, ntimudebukirwe, urugendo ruracari rurerure, kuko turacafise iyindi miryango, turacafise abandi bene gihugu nabo nyene bagikeneye gufashwa kugira ngo baronke aho bakika umusaya. Uwo ari we wese rero, izi nguvu mwakoresheje, mukazobona nawe nyene akeneye gufashwa, muze mumufashe, ntimuze murabe ngo ni naka canke ni naka, ndetse mbere n'aho atazoba ari umugumyabanga muri mwebwe, kuko umugambwe CNDD-FDD waje kugira ngo ufashe abenegihugu bose, twese tube mu bwisanzure, dufashanye twese, tube heza, tubeho neza, tubeho mu bugwaneza. Iki gikorwa rero c'iteka muze mukibandanye, kandi turabateye intege. N'ejo na hirya y'ejo tugasaba tukaronka ikindi kintu twoterera, tuzobaterera mu bikorwa mwene ibi. Uyu mupfasoni yatubwiye ko n'agatongo atari kanini cyane. Dusabe bagumyabanga abakenyarugamba kuri uno mutumba, uzobona hari akavi yirengagije uwo mwaka atakoresheje, muzoze muramutiza kugira nawe amere uduharage aba bana, muzoze muramutiza kugira ngo arime utuboga. Natwe nk'ubuserukizi bw'umugambwe rwego rw'intara tugiye tumwemereye yuko tuzomuterera impene kugira aronke akavu. Inyuma y'ico gikorwa c'iteka, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD hamwe n'izindi ndongozi zitandukanye bakaba baciye babandaniriza ibikorwa ku mutumba Nyakibingo muri iyo komine nyene ya Ruhororo, aho bari baramutse bakira abanywanyi bashasha bavuye mu migambwe itandukanye.